Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ԥхынҷкәын 13 рзы 30 шықәса ахыҵит амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалиааз Аԥсны Жәлар Рфорум аидгылара. 1988 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит адемократиатә, ауаажәларра аполитикатә еиҿкаара аидгылара раԥхьаӡатәи аԥҵаратә еизара ду. Аԥсны Жәлар Рфорум шьаҭас иаиуеит амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы Аԥсны иамаз аԥышәа. Хықәкысгьы иаман ауаажәларра реидкылара. Ареспублика аполитикатә партиа Аԥсны Жәлар Ракзаара афорум анапхгара аидгылара аветеранцәа ирыдырныҳәалеит ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара 30 шықәса ахыҵра. Ари арыцхә инамаданы иҟарҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп 1988 шықәса ԥхынҷкәын 13 рзы ҳтәыла аполитикатә ҭоурых аҿы ишыҟалаз крызҵазкуа хҭыс. Уи акыр анырра ҟанаҵеит ҳҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы аԥсуа жәлар рықәԥараҟны. Арҭ амшқәа рзы Женева имҩаԥысыз аиԥылараҿы аԥсуа ган хадара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Аделегациа аилазаараҿы дыҟан аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц. Аиҿцәажәарақәа рҿы зҵаара хаданы иқәгылан аимак змоу аҳәынҭқаррақәа рыбжьара амч ахамырхәаразы еицырзеиԥшу ажәалатәи аҳәамҭа алацәажәара. Абри азҵаара аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа ган ирыднагалеит аҳәамҭа атекст ҿыц. Аха уи иалахәыз ааԥхьара ҿыц аҵакы инарҵауланы иҭҵаатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны ахәаԥшра анаҩстәи аиԥыларахь иахыргеит. Аԥсни Қырҭтәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рҳәаақәа рҿы ҳаамҭазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп ҳәа азырыԥхьаӡеит аиҿцәажәарақәа ирылахәыз. Убри аамҭазы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхаҭарнакцәа агәҭынчымра аадырԥшит Қырҭтәылеи НАТО-и русеицура аҽахьарҭбаауазы. Еиҳараӡакгьы ирҳәеит НАТО арратә баӷәаза Вазиани аргылара арегион аҿы аҭынчра еиланагар алшоит ҳәа. Аҩбатәи аусуратә гәыԥ аилатәараҿ излацәажәаз азҵаатәқәа агуманитартә ҟазшьа рыман. Урҭ аиҭанеиааиреи аҵарадырреи аекологиеи ирызкын. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала, аибашьра анцоз фырхаҵарала иҭахази, аиааира ашьҭахь здунеи зыԥсахызи аибашьра аветеранцәеи иранашьан аиааиразы амедалқәа. Иахьа Аҟәатәи ақалақьтә арратә комиссариат аҟны аҳамҭақәа рнапаҿы ирыҭан аветеранцәеи иҭахаз рҭынхацәеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәатәи ақалақьтә арратә комиссариат ашҟа иааит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Мраҭашәарахьтәи афронт абаталион Шьараҭын иалаз аветеранцәеи ирывыршьаази, иара убасгьы аиааира ашьҭахь здунеи зыԥсахыз рҭынхацәеи. Аԥсны Ахада иусԥҟала дара рызегьы иранашьан аиааиразы амедал. Иахьатәи амш изызку аибашьра Аԥсны, ҳаԥсадгьыл амца анакыз, ҳапрезидент ду Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапы зҵаҩыз аиааираз ҳәа амедаль иара дшазхәыцуаз еиԥш иҟалеит. Абаталион Шьараҭын иалаз агәымшәареи афырхаҵареи аадырԥшуан ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҿагылан ицоз аибашьраан, дара рыхьӡ Аԥсны анҭыҵгьы ираҳахьан. Шәара шәықәҿиарақәа, аибашьра анцоз сара арахь Очамчыра аганахь акәын сахьааз, шәықәҿиарақәа ҳреигәырӷьон ҳара. Шәара шәҭахара ҳарҵәыуон ҳара. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп абри аҩыза афырхацәа зааӡаз анацәа. Иахьа изымааз рацәоуп ара, ихьымӡаз рацәоуп, аибашьра ашьҭахьгьы иҭахаз, иԥсыз рацәоуп шәҩызцәа ишәыцеибашьуаз. Аибашьраан ирацәаны аџьабаа жәбеит. Ҳаигәырӷьон, Шрома жәгеит, егьырҭ агәыԥқәа шәеицны ҳәа анҳаҳалак, ҳаигәырӷьон, Каман жәгеит анырҳәалак, ҳаигәырӷьеит, афуникулиор жәгеит анырҳәалак. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ажәыларақәа раан иҭахеит абаталион Шьараҭын иалаз 22-ҩык. Аиааира ашьҭахь аибашьраан ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны, мамзаргьы машәырла рыԥсҭазаара иалҵит 30-ҩык аибашьцәа. Рызегь иранашьаз аиааиразы амедал рҭынхацәа рнапаҿы ирыҭан. Аиааиразы амедал убасгьы иранашьан абаталион Шьараҭын иалаз 135-ҩык аибашьра аветеранцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра аус иацҵоуп. Ашықәс нҵәаанӡа зпаспорт аԥсахра иахьымӡаз идокумент аҿҳәара нҵәоит. Убри инадҳәаланы, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла араионқәа рыҟны атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа ҟәшақәа русутә иацлеит. Заҟаҩы ртәылауаҩ шәҟәқәа ԥсахуазеи, насгьы ишԥамҩаԥысуеи уи апроцесс? Абри атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ауааԥсыра паспортла реиқәыршәаразы Аԥсны ахи аҵыхәеи атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа ҟәшақәа 13 аус руеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы уахь инеиуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Аусбарҭақәа зегьы рҿы ирылшо ҟарҵоит ауаа рус арманшәаларазы. Ирацәаны иаҳхьамоу ауаҩдырҩрақәа, ауаа рацәала уи Очамчыра араион ауп, Аҟәатәи агород аҿы, ус егьырҭ рахьгьы зехьынџьара иахьҳамоу апаспорт ҟәшақәа зехьынџьара ауаа ирацәаны инеиуеит. Иҟамҵакәан, имԥсахкәан аӡәгьы дцаӡом. Инеиуа зегьы очередьла инеины иазҭақәоу зегьы ирзыԥшуп, аамҭа царгьы 6 рнахыс 8 рҟынӡа ауаа аус руеит. Аусбарҭақәа еиԥҟьарада рус нарыгӡаларц азы иахәҭоу амаругақәа рыла еиқәыршәоуп. Аҟәа апаспортқәа ахьыркьыԥхьуа аперсонизаторқәа ҳәа изышьҭоу амаругақәа ԥаса ҩба ракәызҭгьы иҟаз, уажә урҭ ԥшьба рзықәдыргылеит. Ԥшьҩык аусуцәа есыҽны аус руеит. Аӡәы мышкы иалагӡаны илкьыԥхьуеит 150 инареиҳаны атәылауаҩ шәҟәқәа. Иааизакны иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы ихиоуп 114 000 паспорт. Илҩаауп 100 инарзынаԥшуа. Аус адулара иаҿуп 2400 рҟынӡа. Иазгәаҭатәуп имазеины ишьҭоу, аха ауааԥсыра ирымгац атәылауаҩ шәҟәқәагьы шыҟоу. 5000 еиҳаны иҟоуп, убри аҟынтә аҳәарагьы ҟаҳҵоит, иааины иргаларатәы. Ус аус адаҳулоит, изҭԥо рахь аҭелла иасуа, адырра ҟарҵо, руацәа рылоума, анахьоума, ииргаратәы. Апаспорт ҟәшақәа рҿы мҽышада есыҽны аспециалистцәа аус руеит. Апаспорт хиоу ихиамоу ирзалху акод инақәыршәаны интернетла аилкаара алшоит, мамзаргьы ҭелла. Аҟәа ақалақь апаспорт ҟәшаҿы аспециалистцәа рус еиԥҟьарада инарыгӡоит. Паспортқәа ҟалоит, шәааи анырҳәа, нас, амомент азы са сзымааӡеит, са сычмазаҩын, аха уажәы сааит иахьа, спаспорт хиоуп. Ауадаҩра ҳәа акгьы ҳԥымлаӡеит, избанзар ара очередгьы ыҟан, нас хәыҷык ҳанын, аха очередь ҳақәгылан, иаҳҭан ҳцеит, акымзарак уадаҩра ҳәа акгьы ҳақәымшәаӡеит. Аҟәа ақалақь апаспорт ҟәша аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Ольга Нарманиаԥҳа лажәақәа рыла мышкы 150-ҩык ауаа рыдыркылоит. Ҳазну аамҭазы аҟәшаҿы имазеины ишьҭоуп 900 паспорт инареиҳаны. Аҳәара ҟалҵоит ауааԥсыра ианаамҭоу иааины иргаларц. Иара убас Ольга Нарманиаԥҳа ҳтәылауаа ирабжьалгоит рдокументқәа рҿы иану аинформациа заанаҵ игәарҭаларц. Лассы-лассы ахьӡи ажәлеи амҩадуқәа рыхьӡқәеи ииашаны ианырбам ыҟоуп. При обработке документов выясняется, что у каждого седьмого гражданина, подавшего на обмен, идёт разночтение в данных. Это несоответствие и в персональных данных, это несоответствие в дате рождения. Также зачастую и название улиц не соответствует действительности. И возникают из-за этого недовольство граждан и недоразумения. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа аҿыцқәа рыла рыԥсахра хацыркын 2016 шықәса лаҵарамзазы. Дениза Гергиаԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа шәҟәыҩҩы, адраматург, ауаажәларратә усзуҩы Ӡаӡ Дарсалиа диижьҭеи сынтәа 120 шықәса ҵит. Убри инамаданы, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла еиҿнакааит ашәҟәыҩҩы игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Уи аҿы иҟаҵан Ӡаӡ Дарсалиа ихьӡ зху апремиа аиуразы иреиӷьу ажәабжь ҳәа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла имҩаԥнагоз аконкурс аихшьалақәа. Убасгьы ирзааҭгылан адраматург иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа шәҟәыҩҩы, апублицист Ӡаӡ Дарсалиа диижьҭеи 120 шықәса аҵра инамаданы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла имҩаԥнагоз адраматург ихьӡ зху апремиа аиуразы иреиӷьу асахьаркыратә жәабжь ҳәа аконкурс аҿы аиааира ргеит ҩ-усумҭак. Иалкаахаз аԥҵамҭақәа авторцәас ирымоуп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуеи апрозаик Даур Наҷҟьебиеи. Ишаԥу еиԥш, еснагь аҩымҭақәа иреиӷьу асахьаркыратә ажәабжь сынтәатәи ашықәс азыҳәан икьыԥхьыз еиуеиԥшым ажурналқәа, агазеҭқәа рҟынтә абас еиԥш ала ҳазхәыцны ирылаҳҳәаз акоуп. Зҩымҭақәа аазгаз ажиури алхны маӡалатәи абжьыҭирала апремиақәа ҩба ыҟан, еиҳаны абжьқәа зауз апремиақәа ҩба алыркааит. Апремиақәа роуит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа ажәабжь «Ӡаҳкәажә» азы. Апремиа иоуит иара убас апрозаик Даур Капитон-иԥа Наҷҟьебиа ажәабжьқәа «Аԥсыжра ашьҭахь», «Аԥсаҭатә» рзы. Ӡаӡ Дарсалиа арҿиаратә усура ихы азцо далагеит арҵаҩратә семинариаҿы аҵара аниҵоз ашықәсқәа рзы. Уа арҵаҩцәас аус зуаз Дырмит Гәлиеи Самсон Ҷанбеи ҿыц аҩра иалагоз аҿар амҩа иқәырҵон. Асеминариаҿы еиҿкаан алитературатәи, адраматәи гәыԥқәа, Ӡаӡ урҭ гәацԥыҳәарала дрылахәын. Дырмит Гәлиа иаразнак игәеиҭеит иҵаҩ қәыԥш илаз абаҩхатәра, иҭижьуаз агазеҭгьы ианиҵеит Ӡаӡ Дарсалиа иажәеинраалақәа жәпакы, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан Аӷьыч, Ақәҷышь, Аԥсни амҳаџьыри. Асеминариаҿоуп ашәҟәыҩҩы иҽԥишәо дахьалагаз адраматургиа ажанр аганахьалагьы. Раԥхьаӡатәи идраматургиатә ԥышәарақәа иара акьыԥхь ахь зынӡа ицәыримгаӡеит, ишнапылаҩыраз иаанхеит. 1928 шықәсазы хаз шәҟәны иҭыҵит Ӡаӡ Дарсалиа ипиеса «Аныхеи агәҭыхеи». Уи аусумҭаҿоуп раԥхьаӡа акәны иахьааԥшыз ашәҟәыҩҩы, драматургк иаҳасабала ибаҩхатәра. Пушкин ду иҳәахьан: «Гений одним взглядом открывает истину» ҳәа. Ииашаҵәҟьан Дарсалиа изцәаҳәак ала иубоит иара дшышәҟәыҩҩы ду, дшышәҟәыҩҩы дуз, аԥсҭазаара ҵаулан ишидыруаз. Сара сгәаныла, даара ицәгьаӡамызт ҳәа сгәы иаанагоит, улицак Аҟәоума, Очамчыроума, ҽаџьароума, Ӡаӡ Дарсалиа ихьӡ ахызар. Избан акәзар, иара даԥсоуп, убыс иҟан ибызшәа, убыс иҟан итематика, убыс иара шьала-дала аԥсынра азыҳәан деибафон. Адраматург ирҿиаратә усураҿы иреиҳаӡоу қәҿиарахеит аҭоурых-бзазаратә драма «Ажәытәра иагаз», уи 1924 шықәсазы иҩын. Сиужет еиҿкаашьала еиԥшу Ӡаӡ Дарсалиа раԥхьатәи иажәабжьқәа иреиуоуп «Ауаҩы шас», «Абзагә», «Хамыжәу ҽдыр». Иажәабжьқәа рҿы ихадоу аидеиатә ҵакы аазырԥшуа, аџьажәлар змырӷьацоз аамҭа цәгьоуп. Ӡаӡ Дарсалиа атәанчара данца инаркны, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа иааиԥмырҟьаӡакәа дыҩуан. Уи аамҭа иалагӡаны инапы иҵижьит аԥсуа қыҭа аԥсҭазаара аазырԥшуа апиеса «Аӡыхь амҵан», аповестқәа «Аӡыблара», «Дасу иразҟу», иара убас ахәыҷқәеи адуцәеи ирызку ажәабжьқәа рацәаны. Ӡаӡ Дарсалиа иажәабжьқәа, ипиесақәа, «Хамыжәу ҽдыроума», «Ауаҩы шасоума», егьырҭ зегьы уҿы, иахьа урыԥхьозаргьы, инаганы аԥсуа театр аҿы иқәыргылозаргьы, рактуалра шаҟац иаанхоит. Убыс асоциалтә, ԥсихологиатә зҵаарақәа шьҭыхуп убра, апроблемақәа. Иахьатәи ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа ирыҩуеи, агаи акапани иаҵамхо. Ӡаӡ Дарсалиа иоуп изыбзоуроу жанрк аҳасабала агәалашәарақәа аԥсуа литература раԥхьаӡа алагалара. 1965 шықәсазы иҭыҵит уи игәалашәарақәа рышәҟәы «Аԥсҭазаара аҟнытә». Уаҟа иаарԥшуп автори уи дызлыҵыз аҭаацәеи рыбзазашьа инаваргыланы ареволиуциа ҟалаанӡа аԥсуа қыҭа асоциалтә сахьа. Амра Зарандиаԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа асолист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Иури Нарманиа. Аԥыза-министр Валери Бганба идҵаҟаҵарала, Иури Нарманиа иԥсыжра аиҿкааразы акомиссиа аԥҵоуп. Уи хантәаҩра азылоит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Иури Нарманиа аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазку ацеремониа ҟалоит ԥхынҷкәын 15 асааҭ 14 рзы Аҟәа, Аԥсны жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи зҽаԥсазтәыз аҳәынҭқарратә ансамбль ахыбраҿы. Шьҭарнахыс Аԥсны аҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа ирзымариахоит Урыстәыла абжьаратәи иреиҳаӡоуи аҵараиурҭақәа рҭалара. Абри алзыршо аиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭра аратификациа азыруеит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәа. Аиқәшаҳаҭра аус адулоуп аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра 20-тәи астатиа инақәыршәаны. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын Москва ԥхынҷкәын 18, 2017 шықәса рзы. Ҳаамҭазы Аԥснынтә Урыстәыла аҵара рҵоит 1691-ҩык. Урҭ рахьтә 119-ҩык рҵара ахәԥса ахыршәаауеит. Арежиссиор Ҭемыр Кәыкәыскьыр зметраж кьаҿу ифильм «Аб» ианашьоуп Жәларбжьаратәи акинофестиваль «Отцы и дети» адиплом аҩбатәи аҩаӡара. Уи мҩаԥысуан Ориол ақалақь аурыс шәҟәыҩҩы Иван Тургенев иԥсадгьыл маҷ аҟны. Иагьазкын иара диижьҭеи 200 шықәса аҵра. Акиносахьа алкаауп иреиӷьу зметраж кьаҿу афильм аноминациаҿы. Спутник Аԥсны апресс-центр аҿы имҩаԥысит Платон Бебиа иажәеинраалоу ироман ҿыц «Ахаҳә раҳа» аӡыргара. 30 шықәса рыҩныҵҟа Платон Бебиа ироман аԥҵаразы аматериалқәа изигон. Хәышықәса аҩра даҿын. Раԥхьа ашәҟәы ҭыҵит 2013 шықәсазы, ҳазну ашықәс азы еиҭарҿыцны иҭыжьуп агәыҳалалратә еиҿкаара «Послы доброй воли Абхазии» иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Аӷба шкәакәа. Амҳаџьырра иагаз ҳауаажәлар ыргьежьны ианбаанагаришь ҳәа иазыԥшыз рацәаҩын ари аӷба шкәакәа. Абас иалагоит Платон Бебиа иажәеинраалоу ироман ду «Ахаҳә раҳа». Ашәҟәы аԥхьажәа ишаҳәо еиԥш, Платон Бебиа иабдугьы, иабгьы, иара ихаҭагьы есымшааира амшын ихыԥшылон. Ҳаԥсы шҭоу ҳабла иабарымашь ҳәа, ԥсыуак идымхаргьы, аӷба шьҭахьҟа даанаго. Абри иазгәышьуан хабиԥарак, хаҳә раҳаны, ихьанҭаны ргәы иҭан. Платон Бебиа изымариаӡамызт ароман аԥҵара. Уи инеиԥынкыланы абраҟа ирҳәан еиԥш, 30 шықәса абри азҵаатәы дазхәыцуан, нас хәышықәса иара атекст аҩра даҿын. Платон Бебиа ҟазшьа бзиас иман ажәабжь ахьырҳәоз аӡырҩра, аԥсшәа бызшәа, аԥсшәа бзиаӡаны идыруан, убри иара иҩымҭақәа ирныԥшуеит, иарԥшӡоит, иханагалоит ажәҩан ахь. Сара исҳәарц исҭаху уи ауп, лассы-лассы аԥхьажәаҿы иҳәоит, лассы-лассы ҳара ҳахьынхоз аҭыԥ аҟынтәи саб амшын ахь уԥшла ҳәа сеиҳәон. Амшын ахь снаԥшлак, аӷба шкәакәа збон. Иаанагозеи ари, арахь иаауама, наҟ ицома ҳәа саниазҵаа, ус иҳәеит, арахь ианаауа еиҳа еиӷьысшьоит, иҳәеит иаб. Избан акәзар, арахь ианаауа амҳаџьырцәа аанагоит, иҳәеит. Изхысҳәааз уи ауп, ароман ахы инаркны аҵыхәанӡа, ареволиуциатә иҳәома Платон, аиааиратә иҳәома, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ аныҟәарақәа ртәы иҳәома, егьи Ҭырқәтәылаҟа аԥсуа поетцәа ԥшьҩык еидгыланы рцара рааратәы ҳәа иҳәома, иахьакәзаалакгьы амҳаџьыраа рызҵаара алоуп. Избан акәзар, аԥсуа иԥсҭазаараҿ зегь реиҳа рыцҳараны иҟалаз амҳаџьырра ауп. Иажәеинраалоу ароман еиднакылоит аԥсуа жәлар рҭоурыхтә хҭысқәа рацәаны. Урҭ иреиуоуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзын аԥсуа жәлар рлахьынҵа иахӡыӡаауаз Таташь Маршьан, Омар Шамба, Нестори Сариеи Лакоба, Алибеи Абазар еиԥш иҟоу афырхацәа. Автор иҭоурыхтә рҿиамҭа акыраамҭа инарҵауланы ихы-иԥсы зегьы азкны аус адиулон. Алитератураҭҵааҩцәа иажәеинраалоу аепикатә роман ҵакыла арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа зегьы ирылыркаауеит. Уи аԥсуа литератураҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит. Платон Бебиа ироман «Ахаҳә раҳа» иазҿлымҳау зегьы Аԥснытәи ашәҟәыԥхьарҭақәа рахь иадҵаалар рылшоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ахәашаҽны Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 2-7, ҽынла 4-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ минуҭқәак рышьҭахь.